Nüüd saavad kohtus ütlusi anda ka alla 10-aastased lapsed. Novembri lõpus jõustus seaduse muudatus, millega kaotati ära lapse ärakuulamise vanuse piir. See tähendab, et sisuliselt võivad nüüd kohtusse sattuda ka lasteaias käivad ja neist koguni veelgi väiksemad lapsed. Selle eesmärgiks on lapse hääl kuuldavamale tuua. Lapsega rohkem viiakse läbi vestlus, et teda ei sunnita vastama konkreetsetele küsimustele, et millisena tema tahaks näha kohtuasja lahendust. Et nooremate laste puhul tegelikult toimub jälgimine rohkem, et küsitakse avatud küsimusi. Ja kui kohtunik oskab luua sellise turvalise õhkkonna, et siis lapsed räägivad avatult. Seaduse muudatus ei näe ette seda, et lapsi hakatakse kuulama kohtuistungil teiste inimeste juuresolekul. Selleks valitakse väiksem ja hubasem saal või ruum, kus vestlus läbi viiakse. Eesti kohtusüsteem proovib lapsesõbralike ülekuulamisruumide ja mänguasjadega, samuti üha nooremate laste ärakuulamisega kohtuid kaasaegsemaks ning inimlikumaks muuta. Kohtutesse on jagatud ka lastesõbraliku menetluse kastid. Nende kastide eesmärk on võimaldada lastega töötavatel ametnikel lapsega paremini kontakti luua. Et kui ametiasutuses, kus ei ole lapsesõbraliku ruumi, on vaja ikkagi lapsega suhelda, siis on võimalik võtta selle kasti sisu abiks. Tulevikus on eesmärgiks igasse Eesti kohtumaja lapsesõbralikud ruumid rajada. Uute arengute saavutamiseni jäävad Tallinn ja Jõhvi esimesteks Eesti linnadeks, kus on sellised ülekuulamisruumid juba olemas, leides ka vajaliku kasutust. Nii kohtud kui teised õiguskaitseasutused leiavad, et seaduse muudatus oli vajalik samm. See võib aidata jõuda jälile ka pedofiilia juhtumitele. Ma arvan, et see on revolutsioon, samm. Samm parema Eestima poole, õiglasema Eestima poole ja ma arvan, et see seadus annab ka rohkem võimalust haavatavaid lapsi kaitsta. Prokuratuuris tegeletakse ka menetlejate koolitamisega, et lapsi paremini ära kuulata ja edasise ülekuulamise käigus nende emotsionaalset seisundit paremini hoida. Täna toimus traditsioonide kohaselt Tallinna linnavalitsuse aastalõpuistung linna raekojas. Selja taga on tiitlite rohke aasta. Tallinn on UNESCO muusikalinn, valmistutakse ka Euroopa rohepealinna aastaks ning selgeks sai ka see, et Tallinn on Euroopa 2025. aasta spordipealinn. Kahjuks on aga kõike positiivset tumeda varjuna saatnud Ukraina sõda. Meile kõigile kõige raskem hetk oli 24. veebruaril ja see hetk kestab tänase päevani ja me tegelikult peame olema valmis ka selleks, et pikk tee on minna. Me jätkuvalt soovime ja aitame Ukrainat ja ukrainlasi. Meil peab olema jätkuvalt kannatust ja emotsioone, et teha seda ka järgmisel aastal. Kriiside olukorras kujunes aasta väljakutsete rohkeks sotsiaal- ja haridusvaldkonnale. Inflatsioonist tingituna vajab aina rohkem linnasi sotsiaalabi ning lisaks kohalikele inimestele tabas linna sel aastal ka põgenike vool. Linn tõstis toetusi ning sel aastal kasvas ka pensionilisa ning hakati maksma õppealguse toetust. Majandustoimetulek linlastel on kahjuks sel aastal langenud ja seda me näeme erinevate toetuste statistikast. Ka haridusvaldkonnal oli proovikiviks suure hulga põgenike saabumine. Lapsed tuli jagada erinevate koolide ja lasteaedade vahel. Hetkel õpib Tallinna koolides üle 2000 Ukraina lapse. Selle aasta põhiteemaks ühel hetkel said loomulikult Ukraina sõjapõgenikud ja siis nende lapsed, keda oli vaja siis meie õppeasutustesse vastu võtta. Meie koolid, meie lasteaed said sellega väga hästi hakkama, vaatamata sellele, et me peame ausalt tunnistama, et keegi ei olnud valmis selleks, et nii palju sõjapõgenike siis Eestisse tuleb. Tuleva aasta haridusvaldkonna investeeringud on teede ja täna kõrval suurima osakaaluga. Jätkatakse haridusasutuste renoveerimisega ning tõstetakse ka laste, kooli ja laste ja toidukulude eelarvet. Peagi 60. juubelit tähistav Salme kultuurikeskus saab 9. jaanuaril 2023 uueks juhiks Raivo Põldmaa. 2021. aastani Tallinna linnateatrit juhtinud Põldmaa kogemus kultuurialal andis talle eelise teiste kandidaatide ees ning varasem seotus Salme keskusega toetab tuleviku visiooni. Mina tulin selle eesmärgiga, et renoveerida Salme keskus nagu täismahus ära, kaasa arvutud seal hoones asuv Itaalia lava ja panna see maja siis, mis saab
2025. aastal juba 60-aastaseks panna see maja nagu täies mahus kogukonna jaoks tööle. Põldmaa majal aastaid silma peal hoidnud ning isegi tema esimene töökoht aastal 1984 oli just Salme keskuses. Nüüd, kui Tallinna Linnateater on saamas kauaoodatud uue hoone ja Salmest välja kolib, on Kalamaja elanikust Põldmaal võimalus keskenduda just kogukonna keskuse loomisele. Tallinnas Kotsepuu tänava krundile Eesti Kunstiakadeemia kõrval on tudengid koostanud uued avalikud hoonete ruumi programmid, mis täidaks nii linna ülikooli kui ka ümbruskonna elanike huve ning toetaks kogukonnale suunatud aktiivse avaliku ruumi loomist. Ma arvan, et eelkõiges ikkagi kogukonna keskus, mis teeniks siis mõlema poole huve, aga ikkagi siis keskenduks sellele, et need kogukonna inimesed ja ikka inimesed siis omavahel suhtleksid ja tekitaksid siis sellise uue pinna üksteisega tutvumiseks. Ja et nagu kunst ei kaugeneks inimesest, vaid pigem tuleks nagu lähemale, õigemini inimesed tuleksid kunstile lähemale. Et ma arvan, et see ongi selline sümbioos võiks tekkida. Siin üks küsimus ongi see, et EKAL endal on ruumipuudus, teiseks on EKAL soov rohkem kohaliku kogukonnaga ja ka linna tegevuste ja linna ruumiga suhestuda. Ja lõpuks on ka see, et see nurk vajab sellist head linnaruumilist lõpetust. Et ta on väga oluline koht siin Bastionaalvööndi ja Kalamaja servas, et kuidas need kaks asja oma vahel tervik kus ruumiks siduda, et selles osas on sellel krundil äärmiselt suur tähtsus. Koostöös Tallinna linnaga on tekkinud nüüd võimalus otsida ja leida Kotsepuu 2 kinnistule uus ühine visioon. Kuidas seda kokkupuutepunkti suurendada, alustades näitusepindadest on ju, et me näeksime, mida tudengid teevad, kuni erinevate tegelikult ülikoolis olemas olevate ressursside, erinevate vahendite ka ristkasutamisest, et neid ruume kunstakadeemil täna liiga palju ei ole. Neid võiks olla ja selles mõttes see Kotsepuu 2 aadress sobiks selleks suurepäraselt. See on kunstakadeemia kõrval ja samas on linna mõttes mitmes mõttes hea asukohas ja hea tuiksoonel. Veel aastake tagasi ähvardas seda armsat Kadrioru käsitööpoodi sulgemine, kuid siis avaldati artikkel, mis äri päästis. Lähme vaatame, kuidas prouadel täna läheb. Nurgatagune käsitööpood on laeni täis villaseid sokke, kindaid, pitslinikuid, kampsuneid ja palju muud. Kauplust peavad need samad prouad, kes kudumite ja tikandite taga on. Koroonaaeg viis aga mõõdunud aastal poe peaaegu pankrotini, kuid siis ilmus rida uudislugusid, mis head inimesed ruttu ostlema saatis. Juba samal päeval, kui Õhtuleht ilmus, meil oli esimene müük 300 eurot, mida ei olnud 2 aastat üldse olnud. Ja edasi juba läks 2000 eurot, ma ei valeta teile üldse, meil on müügi viikud, kus võib valeta, aga mõõdud aasta ostjad olid vapustavad. Käsitööd müüvad poes 13 eakat prouat. Kuigi mullu detsember oli kõigi aegade rekordkuu, siis ülejäänud aasta enam sellist tulu pole toonud. Kaupluse hinnad on muidugi ka nii sõbralikud, et prouadel endale sealt palju kätte ei jää. Kui palju see äriliselt kasulik on, mida te teete? Kas te siit mingit sissetulekud ka saate? Pidaja mulle selle aruande tegi ära nüüd 21. aasta aruande. Ütles esimene aruande, mis näitas, et me läksime kasumisse kuskil, ma ei tahaks valetada, kuskil 400 või 500 euroga kasumisse. Aga see nüüd aasta peale? Aasta peale, jah. On näiteks niisuguseid sokikudujaid, et mina vaatan, et ta saab sokikudumise ees kõigis 3 või 4 eurot, aga ta kindlasti 2 ööpäeva koob neid sokke. Aga tal on tähtis see raha saada ilmselt. Kõige populaarsemaks kaubaks on poes soojad erinevatest villadest kindad ja sokid. Satub ka inimese, kes tulevad poodi ja ostavad kõik jõulukingid sealt ära, sest kellele siis sellise lumise ja karge talve jooksul villaseid riideid vajab oleks. Kui ka teil jõulupakid veel tühjad, siis miks mitte toetada sel aastal kohalike müüjaid ja kinkida ainulaadsed käsitööd. On jõuluootuse ja piparkoogi lõhna nautimise aeg. Piparkoogi maania näitus annab suurepärast inspiratsiooni, kuidas küpsetada arhitektuuri. Disaini arhitektuuri galeriis Pärnumaante 6 asuval näitusel saab näha piparkoogist ehitatud Kõppu tuletorni, Pirita kloostri varemeid, Mustamäe 6. mikrorajooni, Eiffeli torni ja palju muud.
Eriti mulle tundub, et see näitus tegelikult kõnetab rohkem täiskasvanuid kui lapsi, sest lastele see on muidugi väga vahva, aga see on, ma näen, kuidas täiskasvanud inimeste silmad lähevad särama, kuidas nende laps nende sees rõõmustab, et tulge ja vaadake ja mehed ka astuge sisse, et ei kahetse. Tallinna linna tõenäoliselt kõige suurem piparkoogimaja asub aga Swiss Hotellis, kus jõulumeeleolu loob inimese suurune ehtne piparkoogi ehitis. Tõeline ehituskunsti meisterteos on kena algus jõulumeeleolu loomiseks.